IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Na iti naindaklan abaybay ti pagudpod at damay sa abarong aktibidad amang ted iti ragsak ken oportunidad iti komunidad ti umuna a fishing tournament iti lugar. Idi April 25, 2026 naangay iti first pagudpod fishing tournament iti Sitio Bangkero, Barangay Pansyan, Pagudpod, Ilocos Norte. Manipod alas 6 ti pigat aging gati alauna ti Malem. Inorganisa daytoy ni Mr. Efren Pascua Jr. ken nagtitipunan daytoy dagiti fishing enthusiasts ken anglers. Natenderan daytoy iti 150 a participants, manipod iti na dumaduma a paset ti Ilocos Norte ken dumapay a probinsya. At dapay dagiti eksperto ken kastamet dagiti baro kay laeng asumbrek iti daytoy nga aktibidad. Panggep ti organizer ang makatulong kadagiti mangalap ken maipromote ti turismo ti pagudpod. Dakla tulong ka dito ada homestay na dito kan ti ko dito vendors tayo kan dito jigging which is offshore at matulungan tayo dito mangalap nga dada boat na kasi dada tayo nginin ngawan mala nga itikan so why not nga pakera na dito boat nga para ka dito anglers. Iti contest dagiti gungguna dagiti nangabak. Champion 10,000 pesos, first placer 5,000 pesos, second placer 3,000 pesos, third placer 2,000 pesos, fourth placer 1,500 pesos. Base iti opisyal a resulta ni Norman Pumatay tinagbalin a kampyon iti timbang at 225 grams, first placer Richard Narvaez, second placer Mark Andrew, third placer J. Daroy, fourth placer Valentin Padro. Special awards ni Russell Columa iti first catch, ni Vash Ramos iti smallest catch, ken ni Norman Bumatay iti longest catch, ni Richard Narvaez met tinangala iti most number of catch. Naragsakan met digiti sumagmamano ang nakipagpaset iti dating nga event kas kumaken ni ako si JM ken ni Ilocos Parcel. Ang saya ng experience sa fishing tournament. Sobrang dami talagang participants. Lahat ng mga anglers, game na game makakuha. Ang saya talaga ng vibe dahil friendly competition at ramdam mo yung excitement ng bawat isa. Isa sa mga moments na talagang mapapabilib ka sa galing ng mga tao pagdating sa fishing. Nakaka-excite naman yung fishing tournament kasi ang dami nating nakilala. Bawat isa ay may diskarte and ganun pala yung experience ng fishing tournament kasi first time lang nangyari dito sa Pagudpod and kahit na konti lang yung nakuha and super happy naman. Babaen iti dayto yung inisyatibo, makatulong dayto iti turismo iti Pagudpod, kasbaro nga aktibidad iti amyanan. Ti umuna a fishing tournament ket simbolo ti progreso ken namnama. Pinagpasetan dagiti mangalap ken anglers tapno mangted iti alternatibo a pagkakitaan iti komunidad aglalo ti panawen a basit ti matiliw ti baybay. Dakelmet ti maitulong na iti panangitag-ay ti turismo ti Pagudpod ken panangipakita ti kinapintas daytoy. Para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak IFM.